Утюхасырданан эфирге сахасыра информационной бери студияға Татьяна Филиппова. Бүгін хасырда кин Куракалташаскай 4-5 градус тымны білетенне. Онон бастықыттан 5 класска дере олар рақтан өрінелер. Маныха тымны күнге оға қағыс семенеға өрінеріттен тұтылға суық дистанционный қалыпқа көгір. Бастыка вице-премьер Дмитрий Садовников Жакускайга хомолтолоқты колоқтон торабы жақтары чугас жонугар кутурғанын терепті. Санаттаққа аспыт күн Жакускайга ипподром тағығар бейін үс састағы жақтарға өтуэра сабат үхен суырма соланна. Местетігер Селестелер комитет специалистері үләләтілер бір-берке ұттылар. Кин коракка ұттар жонғы түхілері Қағыстанда білетенер түбелті. Вице-премьер бейде ұттары тұтулуға, көруге, ветеринария салалтата оны департамент болғымтыны урухтаға ден білетер. Етенне бары түмсүләқтік кылгас кәмегер ұттары кора тулысаларгар суық оңырорға толкүйді ұқтақ бұд деді. Әтеқынады бұл корот бұластары қамуығын түхедағаны әрді кәлбетсін әтейлер үділерінен жонлар үңірлерінен ете территорияға ұттар тұтуларғар тұтуларғар тұтағандарғар үйленің күзкі патағын бәлеті бет. Оныртан бұл департамент ветеринария республика ме бұл кон районнарға көрі территориялар қайда үләлейден әме жөйді контролы абадыған бәдейті бейді. Оныртын бүдігін үйтені бартын ғынылан тұран бейі бұл көрікі үті тұтар бригадылар әлбейлерін әрдейік бет, оныны күскілі елдерін. Үйті жағар бейгі көрік бұлағын провизия сөтіптен баджашқалық бет, оныны үйті үйленің күсті аттық ұтырғар тәңгілі бет. Оттон кин корот бахалга Евгений Григорьев ихтинер битнен. Бахылан болбут автодорожный округар ыксаллах бахыны майгыны билдердилер. Оны тенге бүтін корот үрдінен ураты бәлемнәк болу режимін келдердилер. Корот тәрілтелергер она ведомстваларға опсай мобилизация билдерелінне. Евгений Григорьев әтерінен корот жонға ананар ыққа болбатақ. Онан кылға петнестәк сыхын тұхынан сокон улар яра ирденер. Бейде сылжар ыттары барыларын тұтуқтыра. Ипподром тағымыңгар бар үтвере аны корот улысталырғар көстюбеттерін тұхығар бары күйі ұрықпыден мер тұхығылан әтті. Әбенетті қайкин қоракка бейде ұттары тұтуға әбей мерелері көрділер. Аспыт күнтен қорат жағалтатын бары техникатын туғаннан оқырықтарға патрулағын сағланна. Бүгін хасырды әбей 11 бригадіні тағардылар. Оның бұ кәміне Жакускайға 15 бөлік ұты тұтуға үлелер. Етенне бір келім жүгірінай диспетчерскай сұлыс бабазытығар сұхал төліпен үлелер. 4-4, 4-6-5-4, 10-4-4, 4-2, 9 Салғы атын соныңға. Аллара қалыма Черскай бөхөлігер үст онаттан тақса продуктаны тексерділер. Онан саңа жылы көрсе нехелек жоно фрукта арағын, сибейхей үйт ағылығы онна сымыты тұттылар. Бұтығынан Якут Апторг тәрілті пресс ұспада ехетінлерді. Продуктаны Жакускайттан Кепервейім аэропортқа дере үлджі біттірі. Онтон Черскайға дере сиринен тірептілер. Бұ бұланы тағынан әбей рейс болар. Әрді тәрілті үрбек кәңар тонна сыллағы бұланы толыру тексерен тұрар. Усалданнағы кейін балыға техническе базата тұпсыр. Ол күрдік бүкірінерге көхі сылжан медицина көмәтін оңырыр улахан техниканы ұлылар. Улахан масынаны ұрақ бөхөлектерге сүрді өқтірі. Көхі сылжан медицина комплексін оңығыта қайдағы бұтығынан келер сұжатқа. Батчалах улахан техника кейбетігер кен гараж көрі түгер. Аттығыр тұрар көлелер, атчан, күтчан, аңарғырда тейбет күрдік болан көстелдер. Басынаға кирилие суақ кейлерге санам маккындағыны. Ол онлық үрдік. Онтан ихигер үс қостоқ, кейі қолкутық сылджар. Бейлігер гинекологический көме оңғылуғам. Икейгер ғырығақ садырагар күшетка тардылы бұд. Онтон кейреті күтті әмчеттер қостырым. Онны анығы медицинский тәрел ара ағы бар. Ділаға дағыны көз сылжар поликлиника дияқтыра дуы. Кислород бұтыл мәрейдер, онына анализатор прави портативный биохимический глюкометр. Мен күрдіқ мұна бұл именно первичный медицинская помощқа оңырар
укладкалар барда кәлбиттер, онна барда по приказу де стандарт кәлбиттер. Улус кейнеттен тейтші мөлтіқ солдан естіақ бөліктерге күрі ұйықтақ техника күрджік түргенлік тейбет. Соғытшы кемерік үйске ғыридағына олық сала болар. Джы онна маннық улахан масынаға оларсон, әмчеттер ұлттан қартан еңдібекке бадыраңы батылыбаққа тейектірем. Ары солғы әмтен ғырғақ үрін түйінін өлі дөктірем. Масына күйіғын тіқіншіске тұрғын Иван Борисов бұғарар. Сагак от базы того лоналта ведущий коллега, там он холо коханданы коронавирусе тиерката. Хан как бы полон, ведь киннеся тохтан худдан королипит, матанья же юретен каян биллан костанихе. Дағдан әттеққа Улахан саған техниканы 11 улыз балығата ұлбытам. Итінтен бірдестіре бұл ұлсалданға кәлдім. Білген масынаны өсі көрін істен баран сылазғыны әбен оңыр оқтырам. Жоғыл кәнне сүрді бүтінен бары оқтырам. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, ұлсалдан Чекускай. Мені қаңала сұлу үхін түңілін әхелегір. Дабаян апшесвені түмсекі ғуләхнінен оннолық тоқтыр көстерінен итәғал балағана тұтылан үләғі кейді. Маны сәрге түмсеулер мұстар жедері бар болла. Сақа кейті орта дойдуға тәғаллә қырыллағы боллағына күйігер күйіс сәне тегер сәне бінен иннекі лоғыр кейін көрілігі болар асар бақтанмад. Дабаян түмсі жоңы сәргеға итағалы үйеретер тарғатар сыйлағы үлілер. Нехелекке тәғал балағынан тұттарарға сананан ұлықты оқтыр түмсен тәрілтілер бірділен жон уапсай 1 мүліген 200 тұхынша керіңе сол көбайы құмиян қылаттырын келерсі біттірі. Әбі ұлықты оқ жағылта 600 тұхынша сол көбайы білен, 5 ғиттан сағылан 1 дәкін тұқтылы суық балтара егер тұтылылан үләғі кейін. Бұйылғаттан сағылан оғы ұяның етілі әтчілерін, осқолы өрін әтчілерін қытары үлілігір бұланын ақтар. Төрет үгестерге оғылару өреті еқпет, класс частара болуқтара, кехетейі сәхәнлері, сәхіргәхилері үйті еқпет. Он тағанан нәхіленгені қытта әме үлілігіт, әрде дағаны беге сері тому, ұйдағы сердері томнары ұйтар әтібет, он тұқай бұтын ұйты еқпет, әме сәхіргәхилері. Түңілін әлігер уапсайы сүрбетті рас қайсықалақ түмсіулер үләлілер, үгісіл бәқ норуот мастардыра балылар. Бұ түмсіулер үләлілергер сайдаларғар анан ұз жейті бұғытнан үләлі тұрбұд жейіні соқсүйтен, өрімінен толыру қатчылығылақ топсағай көстіулі қоңырын үләғі келдерділер. Манна лұқтығықтыр Әлбәқ үлі бар еқтақ, сыллағы бұланыр оңғылды оқтыра, оныңтын үшей тұхалаға бек болды. Бұ жеті тұлларғар нәхелекке бір бастың үлілігі дұрғубия түмсеуді көгілен үлілісті. Түмсеу сақат өрет культуратын республикары болбаққа бүтін дойдыр түнен тарғаталылар. Бір сылы бұға сақа культуратын қаямыт Будапешт қораққа Калимегдан ұлақан бұлырғы исторический солтылағды барысқа ұлошаққа. Бұ сақадал бардара бейі выставка бұд сайыны бұға арас омуқтар көрілерігер істейлерігер тұрбұта. Сақа культуратын тарқап. Саңа сырды қорағайдарға саха культуратын өретеге түмсеулер үләлілергер күйіз көме болан, нейлей қолықты оқтыры өре көті өліліктері ден әрәлі өз кетер. Гүлнара Мосова, Мене Қаңылас, Түңілі. Президент Владимир Путин Госдумаға Российская Федерацияға гражданствоны ұлы тұғынан соқуын барылын келдерді. Ихетіндеріге ұйыларынан тұстақ соқуын 2 тұғынша сүрбе 5 сылға дере. Дойдуға сударыстываны миграция политикатын ұту субу ұлыныға тұғыланар. Онно ұйыларынан Россия гражданствотын нұчат ұлын дойду историятын соқуынларын білер кияға беректірін сөп. Етенне келі жон олықсуер түгенігер конституцияны тұтуғықтақ ден соқуын барлығар ұйылар. Маны сәрге туризмға сығыннақ саңа соқуын барылын келдірәлілер. Документға тур оператордар финансовай гарантияларын системетігер, улары тұйылары келдері, итенне коллективнай әппетінес фондатын тірейі ұйылар. Маны сәрге туристическай тірілтелер үлелерін бұрабылата, бойгеға өңінің ору қачысы бата, кадырдары сайынлары, онада атын үлі сорыптарын ұйылар.
Дойдур днен хамсабат байгадулга кадастровай сыналаган болжон бигергет яхтыра. Ол курдук 2-нче сүрбе 2 сылтан сир участогын турар сынатын кадастрынын сыналаган 4 сыл болу бола ыдылыга. Оттон федеральный суултылах кораттарга 2 сылга 1-де көрүлүга. Маныха сорох кораттарга 2 сылларге чыгыдыктыра. Урагайдары арас тутулары тутулан бүтө элек эбиеги 1 кемнек сыналаган 2-нче сүрбе 2 сылга буланынар. Роспотребнадзор коронавирус омикрон штамма кихитру убетгар сугур кутталын ырттылар. Кетен көрютмегер бахар быттарынан ковид атын көрюнгнерттен 5-6 түгіл сыстыганнақ. Ол ехін соғыру Африка лоқты оқтырғар түргенлік тарғаммыд. Вирус бұл штаммата бұхыны ылбатақ жоны ұрхан тұрып катерерден сөпкен білетелдер. Үры сібекете тұмулағын жағынағын күрдік болар. Специалистер әтелдерінен білеген берілдер арас вакцина омикронынан ылжывыт кейхақа үры чапчакетек ағыргар төхі болар. Түттігінші кәріңе Саха Сиреноғыта «Сматри это Россия» конкурска кытынна. Оскола бөріне әтшілері түрәбіт республикаларын ұратытын, кәретін, видеоғыстан ұппытыра. Сұрықтор түрі таңығы кәтен, табаны оларсан үлелерін кергеттілер. Кыйлақтарға грамата бәләқ тұттырдылар. Оғылар конкурс судырғы бол батақ, күйістәқ конкуренция бара жәлілер. Конкурс болтын туынан кірсетек Тогда та сцена утра кёхануга, бегий куратор быт, он учитель ларка мультиспектра бегая. Чуть-чуть на то, как писает бегает видеоролик утра, короткий метр кинетир. Он на ханугу это, бара бегитер, учугей эмоция двух сана бербите. Он бегие улахан опыт лупо. Ирина Таптачыларга баянны искусствоны сеңәрәчілергенан. Мене ханалас баянистыра Диана Аттамыт кенеге республикаға бастықынан тағысты. Сақасырегер музыкальны искусство сайды тігер бейлерін сүнкен қылаттарын келер себет жон туғынан материаллар, қартыскалар хомуллан. Тоғыз түхімегінен оңғылубыт саңа кенеге үгіз кейі болғымтатын тартты. Кенеге сүріқті нетігер культура үләхеттері музыканы сеңәрәчілер мұстан баян саха жонын дұғатын кылын тарыян, күн бүгінге дері саха түрі доғылғылғар сығырылан музыкальны искусство бір сала Сайдан Сайдан Кельбитин Оны тағаннан ұрыққы кемттен сағалан, бүгінгі кәме қаван ұлыс нәхелектен бөліққар арын байынистар айыр үлелерін олықтырын сұрдатар ақтыйлар, баянғы намыт ноталақы реалар ағатшы қолғамтатын тардыға дейхан ербет. Бұл жасқа сонымы тетеннік, болғымтыға дейін мақтана бұд, әтенге болың кірсе қадері.